Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 85 азы юбилей. Адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Патриотикон хъомылады ахсджиаг фӕдыздӕхӕн. Республикӕйы скъолаты биноныг цӕуы ногдзинад. Фарсты скъуыддзаг ӕрцыд. Цъинагар ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты донхӕры донӕй. Йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта театрӕн. 60 азы дӕргъы сыххӕст кодта сӕдӕгай ролтӕ. Абон Гугкаты Эвелинӕ нысан кӕны 85 азы юбилей. Адӕмон артисткӕйӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Национ драмон скъола сӕрыстыр кӕмӕй у, уыцы зындгонд артисткӕ Гугкаты Эвелинӕйӕн йӕ райгуырӕн боны арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Адӕмон артисткӕйӕн арфӕ ныхӕстӕ загътой хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Гугкаты Эвелинӕ сценӕйыл цы ролтӕ сыххӕст кодта, уыдон ӕнӕдызӕрдыгӕй сты Хуссар Ирыстоны театралон аивады сыгъзӕрин фонд аразӕг, банысан кодта Гаглойты Алан. Эвелина Леонтьевна ӕвзӕрӕбинаг сӕ сӕ иу кӕсы фӕфыдӕбон кодта мӕ ӕвзонгдӕр фӕлтӕрӕн афӕд кодта. Кӕсы фӕдыл дарддӕр бирӕнчондӕр у сӕуын, кӕсы ӕвзонг фӕлтӕрӕн ис, кӕмӕ бакӕсуй, кӕй бафӕзмынуй ӕмӕ сӕвиттон кӕмӕй сисуй. Абон махӕн ӕмбӕлгӕ дӕр ныл кӕны ӕмӕ йӕ хӕсыл дӕр нымайӕм, цӕмӕй хъуыды дӕр ӕркӕнӕм, бузныджы ныхӕстӕ дӕр зӕгъӕм, нӕ йӕ сӕрӕнбонӕн дӕр рох. Зындгонд артисткӕйӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбоны фӕндиӕгтӕ. Сценӕйы дӕсны цы ролтӕ сыххӕст кодта, уыдоныл театрдзаутӕ алыхатт дӕр сӕмбӕлынц райзӕрдӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ абон йӕ райгуырӕн боны уымӕн арфӕ чи зӕгъы, уыдон нымӕц у тынг бирӕ. Души желаю. Мӕн афтӕ сӕдӕазмӕ, столети дӕр афтӕ куыд отвечать кӕнӕм. Хуыцау ему. Спасибо, родной. Алы хатт дӕр дыл цин кӕнӕм, цин кӕнджыстӕм, мӕ нын дӕ махӕн ӕстыр ныфс нӕ низмӕнджыры алы хатт дӕр. Гугкаты Эвелинӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта театрӕн. 60 азы ирон театры сценӕйыл уый сыххӕст кодта сӕдӕгай ролтӕ. Фӕлӕ иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ иууыл вазыгджындӕрыл адӕмон артисткӕ нымайы спектакль «Леди Макбеты» сӕйраг роль. Бирӕ азты сценӕмӕкӕсджыты хъусдард ӕмӕ уарзтыл чи сахуыр, уый йӕ зӕрдӕмӕ арф айста йӕ юбилейы цытӕн арфӕтӕ ӕмӕ сын дзырдта бузныджы ныхӕстӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Иуварс ӕрцыд бирӕазон проблемӕ. Цъинагар ӕмӕ Гъдулеты хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты донхӕры донӕй. Ам цӕрджытӕ сӕйраджыдӕр кӕнынц зӕххы куыст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхстысты, фӕлӕ сӕ ныр ныфс ис, сӕ байтыдтӕ кӕй нӕ фесӕфдзысты ӕнӕ донӕй ӕмӕ кӕй ӕркӕндзысты хъӕздыг тыллӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъӕутӕм ӕмбӕлон хъусдард куы уа, уӕд цадӕггай сӕндидздзӕн хъӕууон хӕдзарад дӕр. Цъинагар ӕмӕ ма ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон цӕрджытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой донхӕрыны дон сӕм рӕстмӕ кӕй нӕ хӕццӕ кодта, уый фӕстиуӕгӕн. Ацы проблемӕ иууыл карздӕр уыд сӕрды бонты. Ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ ӕртыккаг Цъинагармӕ цӕуы дон. Арӕнгӕрон ӕввахс донхӕры дон кӕй нӕ уыд, уый дзӕвгар рӕстӕг карзӕй лӕууыд боны фӕткы. Фарст аскъуыддзаг кӕнын фӕлвӕрдтой бирӕ хӕттыты, фӕлӕ рӕстӕгмӕ райсгӕ мадзӕлттӕн ӕмбӕлон фӕстиуӕг нӕ уыд. Ныр республикӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрады паддзахадон унитарон куыстуат Мелиораци ӕмӕ Водоканалы иумиаг тыхтӕ Цъинагар ӕмӕ Гъдулеты хъӕутӕм фӕхӕццӕ донхӕры дон, кӕцы сӕм цӕуы Терепойнаг къанауӕй. По поручению президента республики Алана Эдуардовича нами был проработан вопрос восстановления аварийного участка Терепонского оросительного канала, который находится в районе села Мамысанта. Эта проблема стояла и стоит пока очень остро для жителей указанных сел Ленингорского района. Однако руководство республики прилагает и приложило все усилия для того, чтобы эта проблема на будущий оросительный сезон уже была решена. Была проведена расчистка дна канала от заиления для того, чтобы обеспечить максимальный расход воды. Также был восстановлен аварийный участок. Были забетонированы подпорные основания, далее свайные фундаменты, ригеля, плита и, соответственно, в кратчайшие сроки мы эти работы завершили. Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕн ныр фадат ис сӕ зӕххы фадгуытӕ ныддонхӕр кӕнынӕн. Къанауы цы дон цӕуы, уый фаг уыдзӕн, бакуыстгонд цы зӕххытӕ ӕрцыдысты, уыдон ныддонхӕр кӕнынӕн. Ӕхсызгон эмоцион мал ныххӕцыстӕм, кӕд нӕ фидӕм афтӕ цӕуай, уӕд уый хорз уыдзӕни. Цӕмӕй адӕм дӕр гыццыл размӕ рацӕуой, кӕнӕ Цъинагары сӕрмӕ Цхинвал ма цу, Джаджыхъӕу ма цу, дӕхицӕн пъамидортӕ ӕлхӕн, худинаг дӕр нӕм кӕсын, бӕле ацу Цхинвалы, далӕ цыдӕр туркаг пъамидортӕ ӕлхӕн. Кӕд мӕ нӕхимӕ пъамидортӕ не ссадӕм, ӕрцӕуа. Хуыбылты Маирбег ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы проблемӕ аиуварс кӕй ӕрцыд, уый фадат ратдзӕн нуазыны доны цухдзинады фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн дӕр. Ин адӕм уӕддӕр куд сӕ басӕттӕ, уый алкӕйдӕр фӕндыд цыдӕр йӕхицӕн халсӕрттӕ кӕнӕм. Дон куы рацӕуӕд ӕй къранӕй, цӕмӕй йӕ дохӕрӕг фӕкӕнын балетивины. Ацы дон куы цӕуа, ӕд донӕй дӕр гыццыл фӕхуыздӕр уыдыстӕм нуазыны дон. Дохӕрӕг ӕндӕр уыдзӕни хорз. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ адӕм тыхстысты ӕнӕдонӕй. Цъинагар ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ сӕйраджыдӕр кӕнынц зӕххы куыст. Ам ӕрзайын кӕнынц хӕрзад, экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Фӕлӕ донхӕры доны цухдзинады фӕстиуӕгӕн бирӕтӕ нал куыстой сӕ зӕххы фадгуытӕ. Ныр зӕхкусджытӕн фадат уыдзӕн ногӕй та хъӕзныг тыллӕг ӕрзайын кӕнын. Нӕ фӕллой нӕ доне скодысты, нӕ фӕллой дӕр доне бафсӕдысты. Бынтон афтӕ нӕ фесӕфдзынӕ цӕхӕрадоны зӕххы куыстытӕ, фӕлӕ сыхджын дзӕбӕхдзинад ныссарӕзтат. Стонӕм дон рацыди. Бирӕ фылдӕр мах мӕнӕ нӕ дон базастам мӕ кӕнӕ хъуа трактордӕм кӕд нӕй, уӕд та дӕ машинӕ хъуа сласай. Цӕмӕй уӕдӕ нӕ донӕй дӕ фӕллойӕн хъӕуы дон, каркӕй радӕрг, алцӕмӕн дӕр хъӕуы дон. Нӕ къухы фӕрагдӕр кодта, Хуыцау баххуыс кӕнӕд, чи ӕрахта, уыдонӕн дӕр мӕнӕ интервью чи цудынӕн. Конечно, нӕ ӕхсызгон у, тынг ӕхсызгон. Нӕ цӕхӕрадӕтты ахӕм еттӕй скъуыдтӕ мӕ куыд ӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ӕрдӕг метры къух ныццӕудзӕн, афтӕ дон нӕм нӕ уыди. Фӕлӕ ныр ӕхсызгон у, конечно. Раздӕр нӕм нӕ цыди дон. Нӕ пъамидортӕй бахус сты, кӕй байтыдтам, уыдон бахус сты. Например, нартхортӕ, пъамидор, ну, халсӕрттӕ иууылдӕр. Мӕнӕн зын уыди уӕдӕ цы. Ӕхсызгон уыди, дон кӕй рохты, уый уӕдӕ цы. Конечно, ендӕр мо хъӕуы цыдӕртӕ, кӕмдӕрты пъамидор муцхъо кӕнын хъӕуы, кӕм цы, кӕм цы, бӕлӕстӕ меротмӕ муцхъо кӕной, цыдӕртӕ и цӕхӕрадӕтты мидӕг ӕмӕ. Ныфс нӕ ис мӕнӕм цӕуа. Аци аз нӕ цыди, фӕлӕ эр рацыди мӕнӕн ӕхсызгон уыдис, ро рацыди уый тыххӕй ро фидӕнмӕ цӕудзӕнис. Цъинагар ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты зӕхкусджыты ныфс ис, донхӕры доны къанауы дон кӕй цӕудзӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хъӕууон хӕдзарад дӕр цадӕггай кӕй сӕндидздзӕн, уымӕй. Челкъуты Дегина, Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕртаджы аргъ цӕмӕн фылдӕр кӕны, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕгӕн радзырдта Югосетнефтепродукты директор Джыккайты Суслан. Роснефтимӕ ис конд контракт. Уыцы контрактӕн ис афтӕ прописан, что алы мӕй дӕр махмӕ барынч дополнительный соглашение аргъ кӕсы соглашение мидӕг вӕм бойда аргъ мӕ уыцы аргъ кӕны ивгӕ. Мӕ куы ивын бойда хизгӕ кӕны, куы та вӕм бойда кӕны къаддӕр. Интӕккӕ азы райдайӕнӕй фӕстӕмӕ уыцы аргъ кӕны уӕлӕмӕ хизгӕ алы мӕйӕ мӕймӕ. Ирынӕй мӕн афтӕ куы сисӕм, куы зӕгъӕм, азы райдайӕнӕй мӕн августы онг иу на 200% фӕзынардӕр Роснефты бензинӕн аргъ. Мӕнӕ мӕ ӕрвитын афтӕ. Форстон ӕвӕем бойда семӕ роттын бойда мушы форста шама афтӕ хизы кашил жуоб кӕнынч. Сымахыстут экспортмӕ, экспортмӕ гӕсгӕ бензин аргъ у зынаргъдӕр ерынтӕккӕ. Куынын иу хуызӕн вӕййын байда куы, фылдӕр вӕййы куы, цъусдӕр вӕййын байда, фӕлӕ абоны бон у афтӕ, мӕ внутренний аргъ Уӕрӕсе у асламдӕр, мӕ экспорт та у зынаргъдӕр. Мӕ йӕ куы фарстам, мӕн дын сжуапп кодта афтӕ, что иу миниуӕг уыдон мидӕг уымӕ баст у, что доллар зынаргъ кӕй у ӕви абоны бон нӕ бензин нӕ уӕй кӕнӕм мах уый тыххӕй, мӕ нын ис предоплата конд организацитӕ нын, кӕцытӕ нын саразын байдайынц предоплатамӕ, уыцы предоплатамӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сын бензин ныууазӕм ӕмӕ сын бензин кӕнӕм. Мӕ бензинӕн йе аргъ кӕй схызтис августы мӕй тынг, уымӕ гӕсгӕ мах августы бензин нал райстам, мӕ июлы бензинӕй пайда куы кӕнӕм абоны онг дӕр ма нын хъыгагӕн нӕ нын фаг кӕны, цӕмӕй организацитӕн бензин радтам мӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс уыдис бензин рахизын кӕнын талонтӕм. Мӕ ракодтам талонтӕм уымӕн. Ситуацийыл кусынч хицауад Уӕрӕсимӕ сын писмотӕ сӕм ссӕуы, переговортӕ кӕнынц, фӕлӕ ацы тӕккӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ ацы мӕй фӕивдженис ӕви ног мӕйӕ райдайдженис уыцы хабар, уый мӕ бон нӕу зӕгъӕн, уый тыххӕй мӕ ныхас цӕуы. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асадӕн. Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны фӕдыл. Дӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр у Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕныны цӕвиттон ӕмӕ дын уымӕ гӕсгӕ стыр кад ис куыд Сирийы, афтӕ ӕппӕт дунейы дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма Башар Асадӕн загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕфсымӕрон сириаг адӕмӕн та сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисын ӕмӕ гимны зӕлтӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ афтӕ райдайы скъолаты ахуыры бон. Ахуырады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотикон хъомылад у ахсджиаг ӕмӕ ацы ногдзинад хъуамӕ биноныг ӕрцӕуа республикӕйы алы скъолайы дӕр. Ног ахуыры азы фыццаг бонтӕй нӕ республикӕйы скъолаты ахуыры бон райдайы нӕ паддзахадон тырыса хӕрдмӕ сисын ӕмӕ гимны зӕлтӕй. Амӕй размӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнинӕгты патриотон хъомылады ахӕм практикӕ нымайы ахсджиаг хайыл. Ныр ацы ногдзинад биноныг ӕрцӕудзӕн республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Абон аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ урокты размӕ сӕххӕст кодтой бӕстӕйы гимн ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ уроктӕм. Абон мах ӕххӕст кӕнӕм нӕ гимн ӕмӕ алы ахуыргӕнинаг дӕр ӕй зоны ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй ӕххӕст кӕнджыстӕм. Скъолайы фӕччӕхат нӕ паддзахады тырысайы схӕстыстӕм, сӕрбӕзондӕй схӕстыстӕм, иттиӕмӕ нӕ гимн дӕр дзурджыстӕм, фӕччӕ къласӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнӕм иуылдӕр, алкӕцы ахуыргӕнинаг дӕр ӕй зоны. Патриотон хъомылады нысаниуӕгӕй мидӕг нӕй ӕмӕ ӕрвылрайсом сывӕллӕттӕ республикӕйы гимн сыххӕст кӕной, фӕлӕ цӕмӕй цайдагъ кӕной ирон символикӕйыл, гимны ныхӕстыл, куыд сӕ царды, сӕ культурӕ, паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнады иу хайыл, афтӕ. Сывӕллон хъуамӕ бамбара, уыдон уымӕн ахсджиаг кӕй сты. Ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр у ахуыргӕнӕджы цӕвиттон, уымӕн ӕмӕ уый у ацы хъӕздыгдзинӕдтӕ тауӕг. Патриотизм – иммунная система нации. Это его защитная грамота, это его кольчуга. И патриотизм должен воспитываться с молодых ногтей. Мы гордимся своей страной, Великой Осетией. Мы гордимся символами и атрибутикой своей страны. И если подрастающее поколение будет знать, что под этим флагом мы пришли к свободе, под этим флагом сейчас сражаются наши ребята на Донбассе, под этим флагом в 90-е годы прошлого столетия молодое поколение вместе со старшими принесли нам свободу, они будут ценить мирное небо. Ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы ногӕй ницы ис, сывӕллӕттӕ гимны ныхӕстӕ ахуыр кӕнынц уроктыл дӕр. Ног ахуыры аз райдиан ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы рӕстӕджы та сыххӕст кӕнынц цытджын линейкӕтӕ. Ныр гимн ӕххӕст кӕндзысты арӕхдӕр. Каждый понедельник мы будем стараться, чтобы флаг взвивался, как говорится, да, и чтобы лишний раз молодые, продвинутые Надежда Южной Осетии ценила ту страну, на земле, которой он живет, и земля, которая их породила и дала им жизнь. Ахуырады министрады нымайынц, зӕгъгӕ, ацы традици ахъаз фӕуыдзӕн сывӕллӕтты фыдыбӕстӕм уарзт ӕмӕ патриотон ӕнкъарӕнтыл цайдагъ кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Сӕ зонындзинӕдтӕ кӕндзысты уӕрӕхдӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны гом ӕрцыд математикон лагерь, цыран рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ӕмӕ хъӕздыг программӕ. Галуаны хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ къуырийы дӕргъы кусдзысты ахуырдзауты курдиат раргом кӕныныл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ногдзауты пельментӕ бафтауын ӕмӕ раппарын, комета ӕмӕ цӕргӕс ахӕм нӕмттимӕ къордтӕ цӕттӕ сты лагеры сменӕйы райдайынмӕ. Абон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны гом ӕрцыд математикон лагерь. Уӕлӕмхас ахуырады уагдоны бындурыл сывӕллӕттӕ лӕмбынӕгӕй дӕр ахуыр кӕндзысты ӕрмӕст раззонынӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр предметтӕ дӕр. Кроме математиков их ждет разные занятия: лепка, рисование, музыка, танцы. Общее развитие ребенка, да. Мы надеемся, что в будущем вот эти наши ребята, которые сегодня здесь находятся, в будущем будут заниматься математикой и приобретут очень много новых друзей. Математикӕйӕ цымыдисон уроктӕ, сихор, сатӕг уӕлдӕфы алыгъуызон хъӕзтытӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн ахуыртӕ уагъд цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Программӕ арӕзт ӕрцыд санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ. Математикӕйы диссаджы бӕстӕ у уӕлӕмхас ахуырадон программӕ ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Дети приходят с 9 до 5:30, двухразовое питание, программа очень насыщенная, там не только занятия математика, и, то есть не только занимательная математика, есть еще и умелые руки, и в целом все-все у нас связано, все у нас происходит вокруг математики. Научным руководителем проекта является профессор нашего университета Тедеев Анатолий Федорович. Куратором является Басаева Зарина Вячеславовна, тоже лектор нашего университета. Математикон лагеры стыр нысаниуӕг лӕвӕрд цӕуы сывӕллӕттӕй алкӕй зонындзинӕдтӕн дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ къуырийы дӕргъы кусдзысты ахуырдзауты курдиат раргом кӕныныл. Чтобы дети больше влюбились в математику, в дворец, потом чтобы им было легче сюда, с большим энтузиазмом, чтобы они к нам ходили. В лагерь попали дети, уже проявившие себя как-то в отношении математики. То есть списки подавали сами школы. Лагерон сменӕйы байгом кӕныны боны сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцыд куклаты премьерон спектакль ӕмӕ проектон куыст цӕмӕй райдайы райгуырӕн бӕстӕ. Лагеры куыст фӕуыдзӕн уӕрӕх программӕйӕ, кӕцыйы хайад райсдзысты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Плиты Яна, Чихойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Турнир шахматтӕй онлайн режимы хайад дзы райстой 17 командӕйы. Не спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сын бантыст призон бынат бацахсын. Спортсментӕн раарфӕ кодта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Онлайн режимы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Латинаг Америкӕйы хицӕн бӕстӕты скъоладзауты хсӕн турнир шахматтӕй. Ӕдӕппӕт дзы архайдтой 17 командӕйы, фӕйнӕ 10 хъазӕджы скондӕй. Фӕстаг туры онг нӕ командӕ уыд цыппӕрӕм бынаты, фӕлӕ кӕронбӕттӕны ахъазыдысты хуыздӕр ӕмӕ сын бантыст дыккаг бынатмӕ схизын. Мы играли в Русском доме. Мы хотим поблагодарить главу Россотрудничества в Южной Осетии Сергея Михайловича Комиссарова за предоставленную нам такую возможность. И мы достигли очень большого, высокого результата. Мы среди 17 команд заняли второе место. Это очень хорошее, высокое достижение для нашей молодой сборной. Хисӕрмагонд хыгъды ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой лӕппуты хсӕн Джыккайты Артур ӕмӕ чызджытӕй та Тыбылты Алана. Ӕз абон ахъазыдтӕн дзӕбӕх. Бузныг зӕгъджынӕн мӕ тренерӕн Георгий Казбековичӕн, кӕцы аразы ахӕм турниртӕ, цӕмӕй мах дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ дзӕбӕхдӕр хъазӕм. Ӕз абон ахъазыдтӕн бирӕ нацитимӕ. Колумбия дӕр дзы уыди, Куба мӕ Латинская Америка. Уыдон тынг дзӕх хъазыдысты, фӕлӕ уӕд куы хъазыдыстӕм Приднестровьеимӕ, уыдон тыхджындӕр уыдысты. Сегодняшний турнир мне очень понравился. Игры прошли очень хорошо. Игроки очень сильные были. Ну, могла бы сыграть лучше. Ныр та не взонг шахматисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон турнирмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн 17 сентябры республикӕйы боны цытӕн. Хуриты Батрадз, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Райдыдта нӕ бӕстӕйы президенты кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй. Уый уагъд цӕуы нӕ республикӕйы боны цытӕн. Ерысты сӕйраг призыл тох кӕнынц 11 командӕйы. Финалон хъазт уыдзӕн 8 сентябры ӕмӕ уӕлахиздзау командӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн 100 000 сомӕй. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ бацахсджытӕ та 53 000 сомӕй. Очень огромный интерес к этому турниру. То есть объединяют, то есть все районы, собираются все районы города, то есть структуры города. И очень интересные игры бывают. Конечно, сейчас пока только начало, то есть сразу пока нельзя определить, кто у нас лидер. Состоялся первый тур. И поэтому, то есть все остальные игры, я думаю, что будут еще очень жаркие, и все самое интересное у нас впереди. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.